Il venait d'un monde sans effusion, où les gestes remplaçaient les mots, où la tendresse se taisait pour ne pas se perdre, où la pluie tombait droite sans pardon. Un pays où le vent parlait plus fort que les hommes. Dans ces foyers-là, on ne pleure pas, on veille, on tient, on endure. Là-bas, les pierres avaient plus de mots que les cœurs, et les enfants recevaient le silence comme on reçoit un nom sans l'avoir choisi. Dans la maison du silence, on n'apprend pas à aimer, on apprend à se taire, à serrer les dents, à tenir debout, à porter ce qu'on ne dit pas. On n'apprend pas à aimer dans les maisons du silence, mais on apprend à survivre, et cela suffit parfois pour rester vivant quand tout vacille. Un jour, on croit bâtir autre chose, une maison à soi, des rires neufs, une table où le pain se répartage, mais le vent ramène les vieux ordres, les regards pesants, les non-dits ancrés. Peu à peu, les murs resserrent, les pièces s'assombrissent et les promesses chancellent sous le poids des habitudes mortes. Toute maison garde la forme des blessures qu'on n'y dit pas. Un jour la terre s'ouvre sans bruit, fatigue, nuit, solitude, accrochée aux épaules, les regards détournés pèsent plus lourd que les cris qu'on n'a pas poussés. La voix se replie pour éviter de mourir. On n'apprend pas à aimer dans les maisons du silence, mais on apprend à survivre, parfois même à se relever, sans témoin, sans bruit. Les enfants grandissent là, dans cette toite d'absents. Ils apprennent à décoder les gestes, à écouter les ombres, à fuir dès qu'ils respirent trop fort. Plus tard, ils bâtissent à leur tour d'autres murs, d'autres serments, espérant qu'entre eux et le monde quelque chose s'ouvre enfin. Le silence a des racines qui traversent les générations. Rien n'efface le sel sous la peau, il se glisse dans la voix, dans les gestes d'amour malhabiles, dans les pardons qui n'osent pas naître. Certains foyers font des guerriers malgré eux. On n'apprend pas à aimer dans les maisons du silence, mais on apprend à survivre et parfois à transmettre autre chose, le courage de parler. Ceux des maisons du silence ne sont pas tendres, ils sont durs, droits, fiers. Leur amour se cache dans la rigueur, leur douleur sous la tenue. Mais sous les pierres du mutisme bat encore le cœur de ceux qui voulaient simplement ne pas faillir. Le silence n'est pas l'absence, c'est une langue qu'on ne veut plus apprendre. Moi, j'ai grandi là, dans l'ouate d'absence. J'ai appris à décoder les gestes, à fuir quand je respirais trop fort. J'ai porté le sel sous la peau, j'ai hérité des murs. J'ai tenu, j'ai plié, j'ai craqué, mais je suis resté debout. Et dans chaque regard d'enfant, dans chaque silence partagé, quelqu'un veille encore sur les ruines et sur les vivants, sur ceux qui n'ont pas su dire et ceux qui apprennent enfin. Car on n'apprend pas à aimer dans les maisons du silence, mais j'ai appris à survivre. Et maintenant, c'est le silence. Qui a peur de moi? Si la nuit veut encore me reprendre, qu'elle vienne. Je ne recule plus.